Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kini gilong ki khubor bam takasni. U MLA but MDC Karanikor constituency but u MLA Kamaus Ram constituency kila herban jurip ye jinking ka bapinyasno ye Karanikor constituency but Kamaus Ram constituency kani ka jinking kabla rember kabla sator bha kabadan hasanda jongga yo balan. Long bayi kani ka jinking on sa train ocean ning ba ka state scheme ha ka jingmang pizza ka bakot praklor duna bala dep ru ban ai ye ka tender ha u contractor. Haba ai jinkren na kalian ki arngur ki MLA kila ai khublai ka sarkar jilla kumjo ye chief minister ka jilla bad ye deputy chief minister ka jilla ki bala kloy ban ai ya ka jingmang tingka ban pentrei ye kani ka jinking. Namar kumbalong menta kani ka jinking kamlong shu banyat ki kale he lahap banyat tang ki kali rin. Kabla syam jing e ki nongwan yo ban kit ikitiar kitar lingba ki kali he. Sedang. Begitu nang ne hapo nong balat kat nong dangar bar pedeng. Kebawan jigo ya kenika. Jikin keba timpa pi ko jikin kebala jot batai bet kubana ka snong ki brokoi na balat betunjuk nak dangar kebala anggut menjok no ya jikin keba pakar jikin keba hem. Ingin nang ne beti ba soalnya melia jangka mau siram malba kini konsumsi ke hab marketing mungkin ke jingking limat buat marketing ke ba ke hab ke po mau siram kini silian ke hab po dan niko tinggal lang ni rambak senong balat rambak senong dengar juk ni rambak be don ni kompor di kalian ke pilih department baju kompor di kontraktor ben teriak ni ke jingking ini sokmen hang de kapor dan wan jengok ya kani jo kapor dan wan lang bokot doktor mau ki pejbak ki langut dan traino ya kani kicingking di dalam kontraktor la don lang hang de kapor dan dalam itu iru yang berstang no ya kam but kani kicingking kan yo no kicingking kapa paka ka RCC bridge kapa ka sanction hi kepala kot saka rul dunah miskem hatin bala dap kumpa ki mong song ki angot pa ki ong kali he ro ki masuk ban warung ha kenika snong ki jongki kumpal ong menta ba semti dei kontraktor insale ya ka dan company kmilti balang ba bai kontraktor interested ya ni kam nang ba ki nong lek nong wan jong ni ga snong kam ban su teng kecing na ka ngaro odon lang nim ta ban ngapen pau ke sengu ya ke MDA2 apa ke jingelam jo chief minister Konrad sama but ya ke peludi department apa jingelam jo deputy chief minister ba Preston Tensong upala sanction praklu duna nang mataban sinano ya ke jingking ding ke ba le di choice berkani ke jingking ke ba pen ya khlat ya ke rani kor bar kemasram ke ba artli constituency ke donkam bar hakmat hangni hakmat jo ni jingking ke donka kayu balat yang hat balat yang bad la alot yang negi jingtri hiba juni karboni haka new crore point ai bad mentai lawan yalam minong tray sedang no di kai ke jingang not jong ngi ki pai ba nak konsumsi mosram khamtang basyong hajan hone ka thain balat bad konsumsi ni kor biadon hagini ki thain kanong jimun to nomor kani jinging kan dikat double lane bridge RCC bridge. The kermen ba kumni hi kan sedang no ekni jingtre but hapo ar sobna yang kermen ba kan depno. The kermen ni kontraktor ba joni karboni ban pendep por balabu ga government no ga department. Hello Meghalaya turns 1 year ago, a small idea sparked a dream which materialized in the form of a screen. An OTT platform to tell stories from the heart of Meghalaya to the world. With over 3.8 lakh downloads and over 1.1 crore views. From indie creators to first-time filmmakers, Hello Meghalaya gave voices a home, a stage and a spotlight. And you, the viewers, made it all possible. 1 year down, 1,000 stories to go. Here's to more laughter, more culture, more Meghalaya. We love Hello Meghalaya.